Masih ada teman-teman nih. Mana dia? Ini pantesan kepisah karena memang segede gini udah pintar jalan-jalan nih teman-teman. Kayak begini. Dan nampaknya dia lapar nih. Lapar, akhirnya bunyi. Ya jadinya ketahuan ya. Ya halo kawan-kawan. Nih saya tadi ke dapur. Ada dengar suara-suara berisik apa gitu ya. Ini di gudang teman-teman. Di sebelah sini ada suaranya tadi, kayak suara apa gitu. Suaranya kecil banget ya. Nih suaranya seperti ini teman-teman. Nih kedengeran nggak teman-teman? Ini suaranya seperti itu, cuit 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 cuit, kayak anak ayam di dalam telur gitu yang mau menetas ya. Ini kita mau cari tahu apa nih sebenarnya yang ada di balik ini nih. Wah, suaranya malah tambah rame teman-teman. Tuh kayaknya udah ada mulai penampakan tuh teman-teman. Tuh ya, ini teman-teman kelihatan gak nih? Nih, oh di tengah ini nih. Tuh, wah. Ya kita coba bongkar aja teman-teman ya. Nih nggak tahu nih ada di dalam kotak kayak gini. Kotak ini di gudang ya. Oh di gudang. Ini suaranya tambah jelas ya. Nih. Oh. Ya, saya mau coba buka ya. Saya pengen tahu aja nih. Ini kayaknya memang anakan. Jadi buat teman-teman nih, kalau di rumah ada bunyi seperti ini berisik, apalagi di gudang, di tempat seperti ini, mendingan dicari tahu aja teman-teman. Siapa tahu ini bahaya atau apa gitu ya. Kalau kayak kemarin kan saya malah nemu ular teman-teman ya, di tempat pemandian umum itu juga kan ngeri banget. Oh iya nih teman-teman, nih anakan tuh di bawah itu ya, tuh kecil-kecil banget.